Continúan los problemas por la falta de mantenimiento de los helicópteros Mi-17. El ministro de Defensa dijo que la ausencia de estas aeronaves ha generado más gastos y tiempo en labores logísticas. Para que a un soldado en las profundidades de la selva le llegue su ración de comida o para ser relevado por otro uniformado es necesario el uso de helicópteros Mi-17, aeronaves esenciales para la operación logística y administrativa del Ejército Nacional. Según la institución, la aviación tiene 19 helicópteros Mi-17, de los cuales solo 8 están operativos. Los otros 11 están en tierra porque ya cumplieron sus horas de vuelo y requieren repuestos y mantenimiento. El Ministerio de Defensa contrató a la empresa Berthold System para poner en vuelo 6 de esas aeronaves e hizo un pago anticipado de $18 millones. A un poco más de un mes de que el contrato expire, dice la Contraloría que solo se ha ejecutado el 8% del contrato, poniendo en riesgo inminente de perderse los más de 50.000 millones de pesos que ya se pagaron. El ministro dice que con la llegada de piezas y repuestos ese porcentaje sube. Hasta el momento solamente se han recibido y ha confirmado $2.6 millones. Nos han dicho que varios elementos valorados en casi $8 millones, o que completarían más bien los $8 millones, es decir, el 25% del valor del contrato ya están en zona franca y se están adelantando todas las gestiones contractuales para recibirlos. Con el cumplimiento del contrato de mantenimiento en veremos, el Ejército ha tenido que compensar la ausencia de esas 11 aeronaves con helicópteros Black Hawk, que son empleados para asalto aéreo y operaciones ofensivas de alto valor. Los Black Hawk no están en el alistamiento al 100%. Tenemos alistamiento restringido, reducido. Y al no tener buena disponibilidad, se recarga ahora con la necesidad de hacer vuelos de abastecimiento. Eso significa que usted no va a tener helicópteros para cumplir la tarea o la misión en todo el territorio nacional o le toca dar prioridades. Nos ha obligado a emplear otras capacidades que pueden ser más costosas, el empleo de los Black Hawk. También generar otras capacidades como movilidad o abastecimientos vía terrestre, pero alarga aún más el tiempo y genera una planeación un poco más crítica y más detallada, pero no hemos en ningún momento afectado la dinámica operacional. Dijo el ministro de Defensa que ya hay un plan de contingencia para que a futuro el Ejército tenga capacidades más avanzadas de reparación y no depender de otros países. Pero mientras eso ocurre, los helicópteros cumplen casi 2 años así, parqueados, quietos y sin uso en un hangar de Tolemaida.